Donc aujourd'hui, Dieu nous a demandé de méditer sur le livre du prophète Osée. Teie mahana, tē tītau mai nei te Atua ia tātou ʻia tuatāpapa i niʻa i te puta a te perofeta ra Hosea. Et particulièrement le verset 7. E hau roa atu i te ʻīrava 7. Mais avant d'en venir au verset 7, donc chapitre 12, verset 7, Hou rā tātou e tae mai ai i roto i te ʻīrava 7, pene 12. Alors, nous allons essayer de résumer le livre d'Osée. Tāmata na tātou i te pūʻohu mai i te puta a te perofeta Hosea. Alors, il y a 14 chapitres dans ce livre. 14 mau pene i roto i teie puta. Et dans ce livre, donc, il est question du peuple de Dieu. E i roto i teie puta, tē faʻahitihia ra te parau nō te pupu taʻata o te Atua. Et Dieu va prendre les expériences humaines. E faʻaʻohipa te Atua i te oraraʻa e orahia ra e te taʻata. Pour montrer à son peuple sa relation d'amour qu'il voudrait avoir avec son peuple. E nō te faʻaʻite i tōna nūnaʻa, te hinaʻaro ra ʻoia ʻia ʻati nā roto i te tahi ʻatiraʻa pūai e tōna pupu taʻata. Et donc le livre d'Osée, le prophète Osée a écrit ce livre. ʻUa pāpaʻi te perofeta Hosea i teie puta. Sous l'inspiration du Saint-Esprit. E ʻua faʻauruahia mai e te Vārua o te Atua. Donc pendant le règne de Jéroboam. I raro aʻe i te arataʻiraʻa a te ariʻi ra Ieroboama. Sur le peuple d'Israël. I niʻa i te pupu taʻata nō ʻĪteraʻera. Et au niveau du royaume de Juda, donc avec la domination de ces cinq rois. E i raro aʻe, i niʻa iho i te arataʻiraʻa nō nā ariʻi e pae nō Iuta. Alors, vers la fin du règne du roi Salomon, le royaume d'Israël a été divisé. I te hopeʻa ra, i te ariʻiraʻahia mai e Toromona, ʻua ʻamamaha te pātireia e pae tuhaʻa. Et donc, les 10 tribus sont restées au nord. E te nūnaʻa 10 ʻua pārahihia i niʻa. Et donc, elles ont formé les 10 tribus d'Israël, du royaume d'Israël. Nā rātou i tāpeʻa i nā ʻōpū 10 nō ʻĪteraʻera. Et vous avez au sud le royaume de Juda. E i te pae i raro ra, ʻoia hoʻi te ʻōpū nō Iuta. Et donc, Dieu va se servir de l'expérience de son prophète Osée. I reira te Atua faʻaʻohipa ai i te oraraʻa o te perofeta Hosea. Pour montrer sa relation d'amour qu'il voudrait avoir avec son peuple. I te faʻaʻiteraʻa e tōna here e tōna nūnaʻa. Et sur ordre de l'Éternel, Dieu donc va dire au prophète Osée. E i raro aʻe i te faʻaueraʻa a te Atua, e parau te Atua i te perofeta Hosea. D'aller et chercher donc une prostituée. Nō te haere e rave mai i te hōʻē vahine faʻaturi. Qui s'appelait Gomer. ʻO Gomera. Et de rester avec elle. E ʻia faʻaea i te vahine faʻaturi. Et non seulement de rester avec elle, mais de la mettre à l'épreuve. E ʻeiaha noa e faʻaea ʻoia, e ʻia tāmata atoʻa rā iāna. Mais malheureusement, cette femme, donc, qui s'appelait Gomer, aimait se prostituer. Teie rā te vāhi peʻapeʻa, teie vahine ʻo Gomera, mea au nāna te ʻohipa faʻaturi. Et Dieu va encore demander à Osée d'aller la chercher. Tāparu faʻahou te Atua iāna e haere faʻahou e tiʻi. D'aller même l'acheter, parce qu'elle était esclave d'un homme. E haere atu e hoʻo faʻahou, e hoʻo mai nō te mea ʻua riro ʻōna ei tītī nō te hōʻē taʻata. Et donc, Dieu va se servir de l'expérience de Osée. E faʻaʻohipa te Atua i te oraraʻa e orahia e te perofeta Hosea. Alors, essayez d'imaginer donc un homme qui est prophète. Tāmata na tātou i te feruri i te hōʻē taʻata e perofeta. Et qui va rester avec une femme prostituée. Teie ʻoia e faʻaea nei i te hōʻē vahine faʻaturi. Non seulement prostituée, mais qui aime se prostituer. E ʻeiaha noa e vahine faʻaturi, mea au rā nāna teie ʻohipa faʻaturi. Mais qui va aussi avoir des enfants avec d'autres hommes. E ʻua roaʻa mai te mau tamariʻi i roto i tāna faʻaturiraʻa. Et Dieu donc va aussi montrer à son peuple, I reira te Atua e faʻaʻite i tōna nūnaʻa. Le peuple d'Israël et le peuple de Juda. Te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera e te nūnaʻa nō Iuta. Donc ces peuples qui sont allés avec d'autres dieux. Teie mau nūnaʻa ʻo tei haere e haʻamori i te tahi atua mau atua. Donc ils se sont prostitués auprès d'autres dieux. E ʻua faʻaturi rātou i pīhaʻi i te reira mau atua. Et lorsque nous lisons les 14 chapitres du livre d'Osée, ʻIa taiʻo tātou i nā pene 14 i te puta a Hosea. Et surtout au chapitre 4 et au verset 6. E hau roa atu i te pene 4 ʻīrava 6. Là où il nous est dit que mon peuple est détruit. E te faʻahitiraʻahia e ʻua haʻaperehihia tōʻu nūnaʻa. Et cela parce qu'il lui manque la connaissance. Nō te mea tē ʻere ra rātou i te ʻite. Et puisque tu as rejeté la connaissance, Te mea hoʻi ē, ʻua faʻaruʻe ʻē ʻoe i te ʻite. Je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. E faʻaruʻe atu vau iā ʻoe, e ʻere ʻoe i tāʻu haʻamaitaʻiraʻa i te pae haʻamoriraʻa. Et puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, I te mea hoʻi ē ʻua haʻamoʻe ʻoe i te ture a tō Atua ra. J'oublierai aussi tes enfants. E haʻamoʻe atu vau i tā ʻoe mau huaʻai tamariʻi. Chers amis, Dieu va reprocher à son peuple Hoa here mā, e faʻahapa te Atua i tōna nūnaʻa. De manquer de connaissance, I te ʻereraʻa i te ʻite. C'est-à-dire d'oublier sa loi. I te haʻamoʻeraʻa i tāna ture. En un mot, de l'oublier. ʻOia hoʻi, haʻapoto noa, i te haʻamoʻeraʻa i te Atua. Et lorsque il est dit ici, donc au chapitre 4, au verset 6, c'est-à-dire, mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. ʻIa faʻahiti ʻōna i roto i te ʻīrava 4, e haʻamauhia tōʻu nūnaʻa nō te mea tē ʻere ra rātou i te ʻite. Le terme qui est utilisé ici est le même terme lorsqu'il est dit dans le livre de la Genèse. Hōʻē ā tōna taʻo parau ʻo tei faʻahiti-atoʻa-hia i roto i te puta Tenete. Que Adam connut Ève. E ʻua taʻoto atu ra ʻo Atamu iā Eva. C'est-à-dire cette connaissance dont il est parlé ici au chapitre 4 et au verset 6 ʻOia hoʻi teie ʻite e faʻahitihia ra i roto i te pene 4 ʻīrava 6. N'est pas une connaissance intellectuelle, E ʻere rā te ʻite pae feruriraʻa. Mais c'est une connaissance dans le domaine relationnel. ʻOia hoʻi te ʻiteraʻa i roto i te ʻatiraʻa i te tahi e te tahi. C'est-à-dire que mon peuple est détruit. ʻUa haʻamauhia tōʻu nūnaʻa taʻata. Mon peuple a oublié l'Éternel. Tōʻu nūnaʻa taʻata ʻua moʻehia iāna te Atua. Parce qu'il n'avait plus cette relation intime avec son Dieu. Nō te mea ʻaita te ʻatiraʻa fātata roa i tōna Atua. Et nous pouvons voir le contexte historique lorsque donc Osée a écrit ce livre. E ʻite mai tātou i roto i te roaraʻa o te ʻāʻamu i te taime i pāpaʻi ai Hōtea i te ʻāʻamu. Vous pouvez lire dans le livre d'Ézéchiel au chapitre 8 et au verset 16. I roto i te puta Ezekiela i te pene 8 ʻīrava 16. Et vous pouvez lire dans ce verset jusqu'où le peuple de Dieu, choisi par Dieu, est arrivé au niveau de l'adoration. E ʻite ʻoutou i te faito i roaʻahia i te pupu taʻata o te Atua, e ʻia faʻaauhia i tāna haʻamoriraʻa. C'est-à-dire lorsque Dieu a dit à Moïse de construire le sanctuaire. E i tō te Atua faʻaueraʻa iā Mōte ʻia patu i te hōʻē tētene. D'après le modèle que je vais te montrer. ʻIa au i te hōhoʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Ce qui est à remarquer, c'est que la porte d'entrée du parvis du sanctuaire E te mea e ʻitehia te ʻūputa e tomo atu ai i roto i te ʻāua o te tētene. Était située du côté de l'Orient, c'est-à-dire de l'Est. E ʻua tuʻuhia i te pae hiti o te rā. Et lorsque Dieu donc a dit à Moïse de mettre la porte d'entrée du parvis côté de l'Orient, c'est-à-dire côté de l'Est, E i tō te Atua parau iā Mōte e tuʻu i te ʻūputa i te pae hiti o te rā. Il y a une pédagogie derrière cela. Tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa i roto i te faʻaueraʻa. C'est-à-dire lorsque donc les sacrificateurs entraient dans le parvis et entraient dans le sanctuaire. ʻIa tomo mai te mau tahuʻa i roto i te tahuʻa e i roto roa i te tētene. Et cela matin et soir. I te poʻipoʻi e te pō. Donc ils devaient entrer par la porte qui était située à l'est. E au ia rātou ʻia tomo mai mā te ʻūputa e vai ra i te pae hiti o te rā. Et lorsqu'ils entraient, donc ils tournaient à chaque fois le dos au soleil. E i te taime rātou e tomo mai, tē huri ra tō rātou tua i niʻa i te mahana. Donc ils devaient tourner le dos à l'idolâtrie. E au ia rātou ʻia huri tua i te haʻamoriraʻa i te ʻītoro. Et lorsque vous lisez dans le livre d'Ézéchiel au chapitre 8 et au verset 16, ʻIa taiʻo ʻoutou i roto i te puta Ezekiela i te pene 8 ʻīrava 16. Donc vous allez voir quelle est la situation du peuple d'Israël dans son adoration envers son Dieu. E ʻitehia ʻoutou e aha te huru o te pupu taʻata o te Atua i roto i tāna haʻamoriraʻa i tōna Atua. Donc cette fois-là, lorsque les sacrificateurs entraient dans le temple, I taua taime ra, i te taime e tomo mai ai te mau tahuʻa i roto i te hiero. Donc ceux qui ont lu là, ce verset 16, Ézéchiel chapitre 8, verset 16, ʻOutou tei taiʻo i roto i te Ezekiela i te pene 8 ʻīrava 16. Donc les sacrificateurs ne tournaient plus le dos au soleil, ʻAita tō rātou tua e huri faʻahou i niʻa i te mahana. Mais ils faisaient face au soleil. ʻUa hiʻo ʻāfaro rā rātou i te mahana. Et donc, lorsqu'ils faisaient cela, ils adoraient en même temps le soleil et ils tournaient le dos au temple. E ʻia rave rātou i te reira ʻohipa, tē haʻamori ra rātou i te mahana, e tē huri tua ra rātou i te hiero o te Atua. Et donc, mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Tē haʻamau vau i tōʻu nūnaʻa nō te mea ʻua ʻere rātou i te ʻite. Et donc, parce qu'il lui manquait cette relation intime avec son Dieu. E ʻua moʻe, ʻua ʻere rātou i te ʻatiraʻa fātata roa e tō rātou Atua. Et parce qu'il lui manquait justement cette relation intime envers son Dieu, avec son Dieu. I te mea hoʻi ē, ʻua ʻere rātou i te ʻati fātata roa e tō rātou Atua. Le peuple de Dieu avait complètement oublié l'Éternel et en particulier oublié d'obéir à ses commandements. E ʻua moʻe-roa-hia e te pupu, e te nūnaʻa o te Atua, i te Atua, e te haʻamoriraʻa i tōna Atua. Voilà pourquoi Dieu dit à son peuple, j'ai un procès contre toi. Nō reira te Atua e parau ai i tōna pupu taʻata ē, tē haʻavā nei au iā ʻoe. Parce que tu as manqué de relation intime avec moi. Nō te mea ʻua ʻere ʻoe i te ʻatiraʻa fātata roa iō vau nei. Et ce qui t'a entraîné à oublier ma loi. I te mea i te mau faʻanahoraʻa i tūraʻi iā ʻoe e haʻamoʻe i tāʻu mau ture. Et à cause de cela, je te rejetterai. E nō te reira faʻanahoraʻa, e faʻaruʻe atoʻa vau iā ʻoe. Et je rejetterai tes enfants aussi. E faʻaruʻe atoʻa vau i tā ʻoe mau huaʻai tamariʻi atoʻa. Mais plus vous avancez dans la lecture du livre du prophète Osée. E nuʻu noa atu ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa i te puta a te perofeta Hosea. Et plus les iniquités du peuple de Dieu seront grandes. E ʻite tātou i te ʻūʻanaraʻa ʻino o te hara e ravehia ra e te pupu taʻata o te Atua. Mais plus grand sera aussi l'amour de Dieu pour son peuple. Teie rā, ʻite atoʻa tātou ʻua rahi atoʻa, hau atu ā te here o te Atua i tōna pupu taʻata. Et vous pouvez vraiment voir dans cette expérience que Osée vivait. E ʻite tātou i te oraraʻa e orahia ra e te perofeta Hosea. C'est-à-dire, Osée avait une femme prostituée. Tē vai ra te vahine a Hosea, e vahine faʻaturi teie. C'est-à-dire qui aimait aussi se prostituer. E vahine teie mea au nāna te ʻohipa faʻaturi. Et Dieu va dire à Osée, même si elle est partie avec un autre homme, tu vas encore la chercher. E ʻua parau te Atua ia Hosea, noa atu ē ʻua haere te vahine e ʻimi i te tāne ʻāpī nāna, e tiʻi iā ʻoe iāna. Et au chapitre 3 de ce livre de Osée, I roto i te pene 3, i roto i te puta a Hosea. Vous allez voir que Osée va même racheter sa femme prostituée. E ʻite ʻoutou ē, e hoʻo faʻahou mai ā Hosea i tāna vahine ʻo tei haere faʻaturi. Et c'est dans cette expérience du prophète Osée que nous voyons la relation d'amour que Dieu voulait avoir avec son peuple. E i roto i teie faʻanahoraʻa e orahia e Hosea i tāna vahine, e ʻite tātou i te here o te Atua i tōna pupu taʻata. C'est-à-dire, plus son peuple est descendu vers le bas. E tē pau noa atu ra te oraraʻa o tōna pupu taʻata i raro. Plus grand encore est l'amour de Dieu. E rahi atu ā ia te here o te Atua. Et c'est pour cela, dans Osée, au chapitre 12, verset 7. Nō reira, i roto i te puta Hosea i te pene 12. Au verset 6, E ʻīrava 7. Dieu va dire, l'Éternel est le Dieu des armées et son nom est l'Éternel. E parau ai te Atua, ʻo te Atua, te Atua o te nuʻu, e ʻo Iehova Tāpaota. C'est-à-dire en confirmant ce nom, en précisant ce nom. I te haʻapāpūraʻa i te taʻo o teie parau. Dieu voulait dire à son peuple, c'est moi, ton Dieu, et je t'aime d'un amour éternel. E tē parau ra te Atua i tōna pupu taʻata, ʻo vau ʻo Iehova, ʻua here au iā ʻoe i te hōʻē here ʻaita tōna e fāito. Et au verset 7, I roto i te ʻīrava 7. Il est vrai que dans la version Segond, il nous est dit, et toi, reviens à ton Dieu. E tē parauhia ra i reira, e ʻoe, ʻa hoʻi mai i tō Atua ra. Chers amis, dans la version originale, I roto rā i te pāpaʻiraʻa tumu. Il n'est pas dit au verset 7, et toi, reviens à ton Dieu. ʻAita i parauhia i roto i te ʻīrava 7 ē, e ʻoe, ʻa hoʻi mai i tō Atua ra. Mais il est dit, et toi, tu dois revenir à ton Dieu. Tē parauhia ra, e au iā ʻoe i hoʻi mai i tō Atua ra. Et cela parce que c'est une question de vie et de mort. Nō te mea e parau teie nō te ora, ʻaore rā nō te pohe. Parce que si tu continues dans cette voie, Mai te peu e tāmau noa ʻoe i roto i te reira taʻahiraʻa. Tu périras. E pohe ʻoe. C'est pour cela, et toi, tu dois revenir à moi. ʻĀreʻa ʻoe, e au iā ʻoe ʻia hoʻi mai iāʻu nei. Et cela, donc, dans la deuxième partie du verset, Dieu va dire, garde la piété et la justice. Nō reira, i te piti o te tuhaʻa e parau ai te Atua ē, haʻapaʻo maitaʻi ʻoe i te paietiraʻa e te parautiʻa. Dans la version originale, il est dit, en maintenant l'amour et la justice. I roto i te pāpaʻiraʻa mātāmua, i te tāpeʻaraʻa i te here e te parautiʻa. Et non pas garde la piété et la justice. ʻEiaha rā i te haʻapaʻoraʻa i te paieti e te parautiʻa. Mais en maintenant I te mau tāpeʻa tāmauraʻa. L'amour et la justice. I te here e te parau tiʻa. C'est-à-dire, chers amis, en un mot, ʻOia hoʻi, nō te haʻapoto noa ra. En continuant à obéir à mes commandements. I te tāmauraʻa, i te auraroraʻa i tāʻu mau faʻaueraʻa, i tāʻu mau ture. Et Jésus l'a bien dit dans l'évangile de Jean, chapitre 14 et au verset 15. E te haʻapāpū ra Ietu i roto i te Ioane pene 14, ʻīrava 15. C'est-à-dire, la seule chose qui permettra de me montrer que vous m'aimez, Hōʻē noa mea e faʻaʻite mai ra ʻua here ʻoutou iāʻu. C'est que vous gardiez mes commandements. ʻIa haʻapaʻo tāmau ʻoutou i tāʻu mau ture atoʻa. Je vais ouvrir une parenthèse ici. Nā reira e ʻiriti i te manaʻo i ʻō nei. Bon, il est vrai que lorsque nous sommes sur la chaire, il est interdit de dire son opinion. Parau mau, ʻia tiʻa i mua i purupiti, ʻeita e faʻatiʻahia ʻia hōroʻa i tōna manaʻo. Mais nous allons ouvrir une parenthèse ici. E manaʻo teie. Avant, dans le temps, I te tau tahito ra. Ceux qui ont fréquenté les églises protestantes. Te feiā ʻo tei ora mai i roto i te faʻaroʻo Porotetani. Et mon épouse en est une. Tōʻu hoa, ʻua ora atoʻa na i roto i te reira ʻētārētia. Elle était très fervente. E vahine haʻapaʻo teie. Et donc, elle me disait que chaque dimanche matin, Tē parau mai ra ʻoia iāʻu ē i te mau dimanche poʻipoʻi atoʻa. Avant de commencer le culte, Hou te pureraʻa e haʻamata ai. On lisait toujours les 10 commandements. Taiʻo tāmau mātou i te ture 10 ʻaore a te Atua. Et essayez de voir aujourd'hui, sans critiquer, sans critiquer, mais de constater. E tāmata na tātou e hiʻo i teie mahana, mā te ʻore faʻahapa ra, faʻahapa noa, ē? Depuis un certain temps, ils ne lisent plus les 10 commandements. I te tahi, ʻaita i maoro roa aʻe nei, ʻua faʻaea rātou i te taiʻo te ture 10 ʻaore. Et vous pouvez imaginer de tout ce qui se passe aujourd'hui. Tāmata na ʻoutou e feruri i te ʻohipa e tupu ra i teie mahana. Lorsque dans les maisons paroissiales, I roto i te mau fare ʻāmuiraʻa. Avant, on apprenait des cantiques. Haʻapiʻihia ana te tahi mau hīmene. Et on faisait l'école du dimanche. E ravehia ana te haʻapiʻiraʻa dimanche. Aujourd'hui, on apprend aussi d'autres choses. Teie mahana, tē haʻapiʻi atoʻahia ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa. Vous pouvez circuler. Papa Francky, c'est... E nehenehe ʻoutou e tere, ʻua ʻite te tahi pae ʻoutou. Et pour nous, aujourd'hui, en tant qu'Église adventiste du septième jour, Nō tātou i teie mahana, ʻĒtārētia ʻAtuēniti mahana hitu. Il serait bon Mea maitaʻi atoʻa. Pour nous encore de continuer à lire chaque sabbat matin les 10 commandements. Te taiʻo tāmau i te mau tāpati poʻipoʻi atoʻa nā ture 10 a te Atua. Chers amis, cette loi, elle est sainte, bonne, juste et parfaite. Teie ture, ture maitaʻi, mea tiʻa, ʻaita e hape. Il est vrai qu'elle ne nous sauve pas. Parau mau, eʻita te ture e faʻaora ia tātou. Mais elle est une pédagogue pour nous conduire vers Christ. Nāna rā e haʻapiʻi ia tātou nō te arataʻi ia tātou i te Mesia ra. Et lorsque Dieu dit ici, dans Osée chapitre 4, verset 6, ʻIa parau te Atua i ʻō nei i roto i te puta Hōtea i te pene 4 ʻīrava 6. Que mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. ʻUa haʻamauhia tōʻu nūnaʻa nō te mea ʻua ʻere ʻoia i te ʻite. C'est-à-dire cette relation intime avec lui. ʻOia hoʻi te ʻatiraʻa fātata roa e te Atua. C'est-à-dire que mon peuple n'a plus cette relation avec lui. ʻOia hoʻi, ʻaita te ʻatiraʻa fātata faʻahou e ʻoia. Et cela l'a entraîné à oublier justement la loi de l'Éternel. E nā te reira i ʻume i te haʻamoʻeraʻa i te ture a te Atua. Et c'est pour ça que Dieu appelle chacun de nous aujourd'hui, nous devons revenir à lui. Nō reira, ʻoia e piʻi ia tātou tātaʻitahi i teie mahana, e au ia tātou ʻia hoʻi mai iāna ra. Et comment ? En maintenant l'amour et la justice. Nāhea i te tāpeʻa tāmauraʻa i te here e te parau-tiʻa. Et justement, nous pouvons nous poser la question, comment nous pouvons maintenir cet amour ? Nehenehe tātou e ui te uiraʻa, nāhea paʻi tātou i te tāpeʻa tāmauraʻa i te here. Hier soir, j'ai pris le livre Prophètes et Rois. Nā pō nei, ʻua rave mai au i teie puta Perofeta e te mau Ariʻi. Dans le chapitre où, justement, Ellen White parle de ce verset 6 du livre d'Osée au chapitre 4. E, i roto i terā tuhaʻa e faʻahiti ra ʻo vai tāua nei te parau nō teie ʻīrava 6 i roto i te pene 4 puta a Hōtea. Ceux qui l'ont dans leur iPad ou iPhone, là, vous pouvez consulter. Donc, Prophètes et Rois. I roto i, mai te peu e nehenehe ʻoutou i tā ʻoutou mau iPad, iPhone, i roto i terā puta e Perofeta e te mau Ariʻi. Et dans le chapitre intitulé Par manque de connaissance. E, i roto i terā tuhaʻa parau e faʻahiti ra, ʻua ʻere rātou i te ʻite. Vous pouvez lire tout un paragraphe où Ellen White, justement, parle de l'importance de la parole de Dieu. I reira ʻo White e haʻapāpū ai te faufaʻaraʻa o te parau a te Atua. Et lorsque j'ai lu cela hier soir, Ia i taiʻo i nā pō nei. C'est la deuxième citation d'Ellen White qui m'a interpellé. Te piti teie o te parau a White vahine, te mau parau tā White vahine i haʻaferuri ia. La première citation que j'ai lue d'elle, Te mau parau mātāmua tā i taiʻo. Elle écrivait ceci. Teie tāna i pāpaʻi. Que la parole de Dieu n'a pas besoin d'être interprétée. ʻAita e faufaʻa ia tātara faʻahou i te parau a te Atua. Et la deuxième citation, donc, que j'ai lue hier soir, Te piti o te manaʻo tā i taiʻo i nā pō nei. Est en rapport avec ce qu'elle a écrit, donc, lorsqu'elle dit que la parole de Dieu n'a pas besoin d'être interprétée. E ʻua ʻati teie manaʻo i terā parau ē, ʻaita e faufaʻa e tātara faʻahou i te parau a te Atua. Donc elle écrivait ceci, que, c'est-à-dire dans les prédications, E te parau ra ʻoia i roto i te mau aʻoraʻa. On ne devrait citer uniquement la parole de Dieu. E au ia faʻahitihia, e ia faʻahiti anaʻehia te parau a te Atua. Il est vrai qu'aujourd'hui, avec l'atmosphère dans laquelle nous vivons, Parau mau i teie mahana i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei. Et avec le progrès de la connaissance, I te tupuraʻa te mau ʻite atoʻa. Nous aimons écouter tout ce qui est interprété ou expliqué. Mea au nā tātou e faʻaroʻo i te mau parau tei tātarahia. Parce que nous voulons comprendre pourquoi ou comment. Hinaʻaro tātou ia mārama mai, nō te aha, e mea nāhea. Mais aujourd'hui, Teie mahana. Dieu nous demande de retourner à sa parole. Tē piʻi mai ra, tē tāparu mai ra te Atua, tē ani mai ra ia tātou, ia hoʻi tātou i roto i tāna parau. Et Ellen White emploie une expression, elle dit ceci. Tē parau ra White vahine teie parau. C'est-à-dire, nous devons comprendre la vérité telle qu'elle est en Jésus. E au ia tātou ia mārama i te parau mau, ia au i tei faʻahiti e Ietu. C'est-à-dire de ne citer que les Écritures comme Jésus le faisait. ʻOia hoʻi te faʻahitiraʻa i te parau a te Atua, mai tā Ietu i faʻahiti tāmau na i tōna anotau. À chaque fois quand on lui posait une question, I te mau taime atoʻa e ui ai te hōʻē uiraʻa ia Ietu. Et souvent pour le piéger, E te rahiraʻa o te taime nō te faʻahema iāna. Il répondait souvent : « N'avez-vous pas lu ? » Te tāmau te pāhonoraʻa a Ietu, ʻaita ʻoutou i taiʻo. Et nous savons tous que un de nos principes, c'est que l'Écriture s'explique par elle-même. E te hōʻē o tā tātou mau arataʻiraʻa, nā te parau a te Atua e tātara iho ā i tōna parau. Donc nous devons retourner aux sources. E au ia tātou ia hoʻi i te puna. Et c'est pour cela que Dieu, dans le verset 7 du chapitre 12 du livre d'Osée, Nō reira te Atua i roto i te ʻīrava 7, i roto i te pene 12 a Hōtea. Adresse un appel à chacun de nous. Faʻatae mai ra ia tātou tātaʻitahi te tahi piʻiraʻa. Et c'est une obligation. E tītauraʻa teie. Parce que dans la version originale, il est dit : « Et toi, tu dois revenir à ton Dieu. » Nō te mea i roto i te pāpaʻiraʻa mau, ʻo ʻoe, e au ia ʻoe, ia hoʻi mai i tō Atua ra. En maintenant l'amour et la justice. Ia mau pāpū i te here, te aroha, e te parautiʻa. Afin que tu continues à espérer toujours en ton Dieu. Ia nehenehe tō ʻoe tiʻaturiraʻa, ia mau i tō Atua ra. Et lorsque nous lisons dans La Tragédie des siècles, Ia taiʻo tātou i roto i te puta Tragédie des siècles. Ellen White écrit là que les Écritures sera ou seront notre seule sauvegarde. Tē parau ra White vahine, te pāpaʻiraʻa moʻa anaʻe tē nehenehe e faʻaora, tauturu ia tātou. C'est-à-dire que toute expérience, tout enseignement, Te mau oraraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa. Toute chose Te mau mea atoʻa. doit être comparée à cette parole. E au ʻia faʻaauhia e teie parau. Parce que plus nous avancerons dans le temps, E nuʻu noa atu ā tātou i roto i te parau nō te tau. Satan même utilisera les choses les plus subtiles. E faʻaʻohipa ʻo Tātani i te mau faʻanahoraʻa nō te faʻaau i te parau a te Atua. Et cela fait de nous éloigner de plus en plus de notre Dieu. ʻIa nehenehe tātou i ātea marū noa ai i tō tātou Atua. Et afin de nous perdre. E ʻia nehenehe tātou ʻia moʻe pauroa. C'est pour cela que l'appel de notre Dieu dans le livre d'Osée au chapitre 12, verset 7. Nō reira te Atua e piʻi mai ia tātou i roto i te pene 12, ʻīrava 7. Et toi, tu dois revenir à ton Dieu. ʻO ʻoe rā, ʻa hoʻi mai i tō Atua ra. En maintenant l'amour et la justice. I te mau pāpūraʻa, i te aroha, i te parautiʻa. Et lorsque nous pensons à ce que Jésus a répondu à ce jeune homme, E ʻia haʻamanaʻo aʻera tātou i tā Ietu pāhonoraʻa i te taʻata ʻāpī. Lorsque ce jeune homme lui a posé la question, dis-nous, quel est le plus grand des commandements ? I tō te taʻata ʻāpī parauraʻa ia Ietu ē, ʻa parau mai nei mātou ē, e aha te ture rahi aʻe. Jésus a résumé les 10 commandements en deux commandements. ʻUa pūʻohu mau Ietu i nā ture 10, e piti noa ture. Tu aimeras ton Dieu. E here ʻoe i tō Atua ra. De toute ta force. Mā tō pūai atoʻa. De tout ton cœur. Mā tō ʻāʻau atoʻa. De toute ton âme. Mā tō vārua atoʻa. Et de toute ta pensée. E mā tō manaʻo atoʻa. Voici le premier. Teie. Et voici le second qui lui est semblable. E te piti o te manaʻo, hōʻē ā ia faito. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. E here ʻoe i tō taʻata tupu, mai iā ʻoe e here iā ʻoe na. Donc en maintenant l'amour et la justice, I te tāpeʻaraʻa i te aroha, i te parau mau. C'est-à-dire en obéissant à Dieu. I te auraro tāmauraʻa i te Atua. Et à ses commandements. E i tāna mau ture. Et ses commandements ne sont pas pénibles. E tāna mau ture e ʻere mea teiaha. Et justement, l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. E nō reira te aroha o te Atua, ʻia haʻapaʻo tāmau tātou i tāna ture. Donc Dieu appelle chacun de nous à revenir à Dieu. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou e hoʻi mai i te Atua. Et c'est une question de vie et de mort. Nō te mea e parau teie nō te ora e nō te pohe. Donc comment revenir à notre Dieu ? Nāhea tātou i hoʻi mai i tō tātou Atua ra? En gardant ses commandements qui se trouvent dans sa parole. I te haʻapaʻo tāmauraʻa i tāna ture tē vai ra i roto i tāna pāpaʻiraʻa. Et c'est pour cela qu'il nous est appelé, nous, nous sommes appelés, c'est ici la persévérance des saints qui gardent les commandements de Dieu et qui ont la foi de Jésus. Nō reira tātou e parauhia ai e teie nei te faʻaʻoromaʻi rahi o te feiā ʻo tei mau i te faʻaroʻo o te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i tāna mau ture. Apocalypse chapitre 14, verset 12. ʻApokalupo i te pene 14, ʻīrava 12. Et donc, débutons cette année 2013. Nō reira, ʻia ʻōmua tātou i teie matahiti 13. En prenant du temps chaque jour. ʻIa rave tātou i te hōʻē taime i te mau mahana atoʻa. À lire la parole de notre Dieu. I te taiʻoraʻa i te parau a tō tātou Atua. À la méditer. I te tuatāpapa. Et surtout à la mettre en pratique. E hau roa atu i te faʻaʻohiparaʻa te reira. Dans notre vie de chaque jour. I roto i tō tātou oraraʻa i terā mahana, muri mai i terā mahana. Et nous ne pouvons la mettre en pratique que par la prière. E nehenehe tātou e faʻaʻohipa i te reira mai te peu ē, e pure tāmau tātou i te reira. C'est-à-dire, lorsque nous méditons cette parole, Dieu nous interpelle, Dieu nous appelle. ʻIa tuatāpapa tātou i tāna parau, i reira te Atua e paraparau mai ia tātou. Et par la prière, nous demandons à Dieu de nous aider. E nā roto i te pure, tāparu tātou i te Atua ʻia tauturu mai tātou. À lui obéir, à faire ce qu'il demande de nous. E ʻia auraro i te raveraʻa i te mea tāna e faʻaue mai ra ia tātou. Et c'est pour cela, au niveau de l'Église mondiale, Nō reira, i te arataʻiraʻa a te ʻĒtārētia o te ao nei. L'Église mondiale a mis en place trois choses pour nous aider. ʻUa faʻanaho te ʻĒtārētia o te ao nei e toru nā arataʻiraʻa, tauturu ia tātou. Et nous remercions notre Dieu parce que vous êtes aussi une des églises pilotes pour cela. E haʻamāuruuru nei tātou i te Atua, nō te mea ʻua riro ʻoutou ei ʻĒtārētia mātāmua o tei faʻanaho mai i te reira faʻanahoraʻa. Donc, pour qu'il y ait un réveil et une réforme au sein du peuple de Dieu aujourd'hui. ʻIa tupu te hōʻē araraʻa e te hōʻē reformatio i teie mahana. L'Église mondiale a mis en place trois choses. E ʻua faʻanaho te ʻĒtārētia o te ao nei e toru faʻanahoraʻa. Et vous avez entendu les trois sept. E ʻua faʻaroʻo ʻoutou i te parau nā hitu e toru. C'est-à-dire prier à 7 heures du matin, à 7 heures du soir et 7 jours, pendant 7 jours de la semaine. Les 7 jours de la semaine. ʻIa pure i te hora 7 i te poʻipoʻi, hora 7 i te pō, e hitu mahana, pauroa te mau hitu mahana. Et cela pour nous aider donc à nous habituer dans la prière. ʻOia hoʻi te haʻamātauraʻa ia tātou ʻia pure i te mau taime atoʻa. Et à prier ensemble aussi. E haʻamātau atoʻa i te pure, hōʻē ā pureraʻa i te mau mahana atoʻa. Parce qu'une fois, je suis allé justement sur le site 3-7. E i te hōʻē taime, ʻua haere au i niʻa i terā roro natirara e 3-7. Parce qu'ils mettent donc à jour souvent, c'est-à-dire l'Église mondiale doit prier pourquoi ou pour qui. ʻOia hoʻi, e au te ʻĒtārētia ʻia pure nō te aha, e nō vai. Et j'ai été surpris une fois lorsque je suis allé sur ce site. E ʻua hitimaʻue vau i te hōʻē taime tōʻu haereraʻa i niʻa i te reni. Et il montrait justement pour qui on doit prier. E tē faʻaʻite ra nō vai e au ʻia purehia. Et j'ai vu les îles Gambier, Mangareva. E ʻua taiʻo vau ē, nō te motu, nō te fenua nō Maʻareva. C'est-à-dire que toutes les personnes qui ont prié pendant un certain temps. E te mau taʻata atoʻa i pure na i roto i te hōʻē taime. Et qui ont pratiqué donc ce programme 3-7. ʻO tei faʻaʻohipa i roto i te arataʻiraʻa e 3-7. Ont aussi prié pour l'île de Mangareva. ʻUa pure na rātou nō te motu nō Maʻareva. Et ça, ça m'a beaucoup interpellé. Mai te mea rā, ʻua faʻaferuri te reira iāʻu. Et nous n'avons pas encore prié pour cette île de Mangareva. ʻAita hoʻi tātou i pure aʻe nei nō teie motu iti nō Maʻareva. Et donc, tous nos frères et sœurs dans le monde E te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻati aʻe teie nei ao. qui suivent ce programme 3-7. E ʻo rātou tei haʻapaʻo mai nei i te faʻanahoraʻa e 3-7. Donc, priez aussi pour ces territoires. E pure atoʻa mai nei nō teie mau tuhaʻa tō tātou nei. Afin que ces personnes qui habitent sur ces territoires puissent aussi être évangélisées. ʻIa nehenehe te mau taʻata e pārahi ra i te mau tuhaʻa tō tātou ʻia porohia i te ʻevaneria. Ça, c'est le premier programme. Deuxième programme, donc, s'appelle Ravivé par sa parole. E te piti, ʻoia hoʻi faʻaorahia, faʻatiʻa-faʻahou-hia nā roto i tāna parau. Et cela pour aider chaque membre à lire au moins un chapitre de la Bible par jour. ʻOia hoʻi te tautururaʻa i te mau mero tātaʻitahi ʻia taiʻo hōʻē pene i te mahana hōʻē. Et ça, c'est le minimum qu'on puisse demander à quelqu'un de le faire. ʻOia hoʻi te itiraʻa e tāparuhia ra te hōʻē taʻata ʻia rave i te mahana hōʻē. Et donc, nous sommes aujourd'hui, nous devons lire 1 Samuel chapitre 28. ʻOia hoʻi teie mahana e taiʻo ia tātou i Samuera 1, pene 28. Et donc, cette lecture va se terminer donc à la 60e session de la conférence générale. E oti te taiʻoraʻa i te Pīpīria, ʻia putuputu te ʻĒtārētia o te ao nei, i te 60raʻa o te taime e putuputu ai. Et le troisième programme que l'Église mondiale a mis en place, E te toru o te faʻanahoraʻa tā te ʻĒtārētia o te ao nei i faʻanaho. c'est tous les premiers sabbats de chaque trimestre sera un sabbat jeûne. ʻOia hoʻi te tāpati mātāmua i roto i te toata, e tāpati haohaoraʻa te reira haʻapaeraʻa māʻa. Avec justement les 10 jours de prière pour commencer l'année. ʻOia hoʻi nā 10 mahana nō te pureraʻa, nō te ʻōmuaraʻa i te matahiti. Et normalement, il y a encore un autre programme. Parau mau, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa ʻē atu. Parce que vous voyez les trois mains, hein, vous avez atteindre Dieu, atteindre mon frère et ma sœur et atteindre mon prochain. ʻOia hoʻi terā rima e toru, ʻoia hoʻi tītauraʻa i te Atua, tītauraʻa i tōʻu mau taeaʻe, mau tuahine, e tītauraʻa i tōʻu mau taʻata tupu. Et donc, pour atteindre Dieu, il y a tous ces programmes que nous venons de citer tout à l'heure. E te tītauraʻa i te Atua, te mau faʻanahoraʻa tāʻu i parau atu i nā ʻō nei. Et il y a aussi donc un programme qui va toucher les trois mains. E tē vai atoʻa ra te faʻanahoraʻa e pūʻohuhia i teie hōhoʻa nei nā rima e toru. Et cela, vous l'avez déjà aussi entendu. ʻUa faʻaroʻo na paha ʻoutou i te faʻanahoraʻa. Donc, ça s'appelle en anglais Project in Hope, c'est-à-dire projet du grand espoir. ʻOia hoʻi teie, nā roto i te reo Peretāne, e faʻanahoraʻa nō te tiʻaturiraʻa. Et donc, c'est de lire soit la version intégrale du livre La Tragédie des siècles qui a été changée, donc le titre en Grand Espoir. ʻOia hoʻi, ʻua tauihia te piʻiraʻa o te puta pāpaʻihia e Wade Tauhine, Tragédie des siècles, e te tumu parau ra te tiʻaturiraʻa rahi. Ou alors de lire la version raccourcie de 11 chapitres. ʻAore rā i te taiʻo i te puta o tei haʻapotohia mai 11 noa mau pene. Donc les chapitres ont été sélectionnés pour ces temps modernes dans lesquels nous vivons. ʻUa māʻitihia mai te tahi mau pene nō teie anotau tā tātou e ora ra. Et donc de lire ces 11 chapitres, de pouvoir comprendre ce qui y est contenu. I te taiʻoraʻa i nā pene 11, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i te mau mea i pāpaʻihia i roto. Et que durant cette année, nous puissions offrir ce livre en expliquant à nos amis qu'est-ce qui y est contenu. E ʻia nehenehe tātou ʻia pūpū atu i te mau puta i tō tātou mau hoa, mā te tātararaʻa atu e aha te mau parau e vauvauhia ra i roto. Donc c'est un moyen pour nous fortifier nous-mêmes, donc pour atteindre aussi Dieu. E faʻanahoraʻa teie nō te faʻaitoito ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tītau i te Atua. Parce que dans ce livre, donc, il nous est montré les interventions de Dieu dans l'histoire de ce monde. E faʻaʻitehia mai i roto i teie puta nei, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave, i roto i te roaraʻa o te ʻāʻamu. Mais c'est aussi un moyen pour nous d'atteindre notre prochain. ʻIa nehenehe atoʻa tātou ʻia fāfā i tō tātou mau taʻata tupu. Et de leur faire connaître justement les interventions de Dieu dans l'histoire et surtout le grand amour de Dieu pour l'humanité. ʻIa nehenehe tātou ʻia tītau e ʻia noaʻa i tō tātou mau taʻata tupu, e tā te Atua ʻohipa i roto, i rave nō te mau taʻata atoʻa. Et son plan, justement, pour sauver l'humanité perdue. E tāna faʻanahoraʻa nō te faʻaora i teie ao tei moʻe. Donc Dieu appelle chacun de nous à revenir à lui. Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou tātaʻitahi, ʻia hoʻi tātou iāna ra. Au travers de la prière. Nā roto i te pure. Au travers de la méditation de sa parole. Nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Et au travers justement de tous les services que l'Église propose. E nā roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te ʻĒtārētia e faʻanaho nei. D'aider tous ceux qui souffrent. I te tautururaʻa i te feiā e autā nei. Et de pouvoir donc aider aussi tous ceux qui sont perdus dans ce monde. E te feiā atoʻa o tei moʻe i roto i teie nei ao. Et de les amener à Christ. E faʻahoʻi ia rātou i te Mesia ra. Afin que ces personnes aussi soient prêtes lorsque Jésus reviendra. ʻIa nehenehe te mau taʻata ʻia ineine, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu. Donc, et toi, tu dois revenir à ton Dieu. E ʻāreʻa ʻoe, e hoʻi mai i tō Atua ra. En maintenant l'amour et la justice. I te mau pāpūraʻa i te aroha, i te parautiʻa. Afin que tu espères toujours en ton Dieu. ʻIa nehenehe tō ʻoe tiʻaturiraʻa ʻia mau tāmau i niʻa i tō Atua ra. Amen. Amen.